Well, eigenlijk by accident. Manera semper tabata loke cu m'a hasi, den cu tin di haber cu South Beach. For di comienso, nunca tabata e idea di ta loke cu nos ta awe, pero ora el a habri, m'a ripara cu tabata algo totalmente otro positivamente. Akinan tambe, basa riba nos loke cu nos a pensa di hasi antes, tin South Beach cu ta tradicional, cu nos tin semper, pero door cu e tardansa di construccion, di tur permit na cultura escena, pone cu in the meantime, nos a bay overkant, nos a na papiamento otro banda. Anto, nos concepto a funciona bon na otro banda. Despues di ta di siete tenant, pero e siete puta work cu tambe asina dos concepto mes cos pa no competi cu mes. So awor aki nos ta bay crea algo diferente, nos ta bay crea un experiencia. Tambe ta un club, pero tambe tambe ta un restaurant. No echt cuminda sinta uitgebreid, mas tapas. Cu e club cu parti cu tin di haber cu bebida y experiencia di show, etc. Algo diferente pa e turismo y naturalmente pa e pueblo di Aruba tambe. Un variacion. No tambe ta 100% loke e South Beach normal ta. Pero tambe ta un variacion basa riba bo tema. Tambe nos tambe tin diferente tema, diferente anochi cu diferente tema. Mas ta bon mes, eigenlijk nos a haci un soft opening, pero estamos mas manera un grand opening. Nos ta contento cu e personanan cu ta aki y naturalmente di mañan pa dilanti nos ta habri pa publico completo. Y nos loke ta loke Aruba mester. So, si e fesashi mester ta manera antes, nos ta bira fesashi di aña 2026, no problem. Un experiencia unico. Mi tin oportunidad di wak un par di dia pasa den dia, pero anochi mirando full on, cu tur su luz, cu su screens, cu su sound, algo full diferente. Mi ta kere cu Aruba tabata falta un club, echt un club di nivel y mi ta sigur cu South Beach lo bay tin exito den version aki. Bo tin un version di lounge, open air, otro banda di caminda y awor aki bo tin club aki, cu bay brinda hopi cos pa e publico di Aruba, pero tambe turista. Si, e idea ta, con comprende cu tambe ta varia, kiermen tur hende cu gusta tur tipo di musica, nan lo cambia musica hopi lihe, un formato cu nan ta yama 4-4, kiermen 4 reggaeton, 4 salsa, 4 merengue, asina ey tur hende por ta contento durante anochi, kisas ora cu tin un musica cu no gusta bo bay bar, y asina nan tambe keda varia. Mi ta kere un bon idea pa tin e concepto ey. Ah, tin mester di un club asina aki? Sigur cu si. Nos tin hopi bar, nice, zuiver, pero club nos no tin hopi, kiermen hopi turista gusta experiencia di clubbing na Los Angeles, Miami, New York, ta exigi tambe cu Aruba su producto subi di calidad. Mi ta kere señor Barut a bin cu hopi bon idea pa eleva e brand, bou di mesun brand, pero tin un opcion di pafo y un opcion di paden.